Salam. Horas madita. Natamulay nama acara parmingkota mantayang mahita ibu gasar rawat tabi. Amin, mari de mahita. Marhite-hite goan ni debata ama dohot goan ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goan ni Tony Perbadia nat mapalahi do tanoon amen nungatibuhian di darohakku Jahowa ninda ibana
haulonga saling na hubayan makalogi di bahen hutaiti ho marhite dengan bahasa haleluya. Martangi yang mahita ale tuan debata pargogo naso hatu dosan salehon jala patubu madihami haporsaun nasitong tabay ma haporsanami ganupari asalam tugu lehon madihami holong roha naso marpangaci asa holong roha nami diho do dengan nami jolma leo dihami pakrimun nama ngolu asa marsiroha kami mabahil lo moni rohami say uloy mahami pangiduan nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin pudul meta. Patit ni debata di mingguta sadarion ia imadene sian Matius 10 ayat 10 ayat 24 dungi idot Yesus ma tuak kasih sianna nasa nagiot mangihutton au di sodaho ma dirina di porsam ma silang natu ibana dihutton ma au ido sakda atong rak mergo metu debata lama ngulan no bar tu patik nai ale tuan debata sai pargogoi mahami mangulau no bar tu patik mi amin mari dia mahita. Nas
Tatapote madosatta martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di bunua gijang. Hodo na patupahon hasani dosa dia mihala na dangolon. Maritehite anak kalong roham. Se asima roham dihami akan mangarsakon dosa nami. Saya sahabi matu bagasan roha nami hasani dosa nami i. Lelo matu hami todim na badiai asa unang ganggu roha nami dia sini roham. Alai asa hot roha nami marhaposeon lau manggotapon nasa dosa dot roha portibion. Asa pasat hami diri nami tuho. Gawi pilihan na mangulu jalan abadia maritehite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Bagabagan di bata taringot tu hasan dosata. Isebe mangulaon akan apil di bata do mamitori. Ise do na madabu hamaguan Kristus Yesus do naung mate. Alain dada holani naung mulak mangulu do jelal siamun di bata do ibana mangedok kita. Hasang apa ma di bata na digijang. Dul menta. Mari dita. Epesitel di minggutta sadarion ima ada nak sian Jeremia 20 ayat 1 10 Jeremia 20 ayat 1 10 markiti suring mahita majaha dihatai ho au ale jahoba jaolo au jala olo au hatamu gumogo doho sian au jala ngonang doho HP gawe sireheod au ganupari tu salut na sida mangarehau jadi nikuma dang be tarik tokku ibana jila dang be au marjamita martehite guarna HP gabe songon api na marsigogor di bagasan rohakku kuhilala tarhurung di bagasan huli-huliku siol madate au mangotopo tapi HP endang tarbahen. Alai
Jehovah do madongani au songon ulu balang na begu dibaheni ikon tersuladi akana mangalele au jelang tagamon monang murak sidutudo nasida tahe aindang mardohar nasida haurahan na salideng nileleng na naso tagamon lupa mangonai tu nasida. Rakmai tamajah ayat 10 dulu. Marende mahamudi Jehovah, puji Jehovah, ainung bola ibana to dinihala na pugos siat tangani aka parjahat. Ido sahakna martua do na tumangiun hatani debata jalan no peoksa. Amin. Mari dita. Aku di Tuhanku dan terbang akhiri mau Hondo totok tani aku tulang buang mata Lebih pas terahaki Sai patulu sorai Boarana utusi Uhilala gado pari Paniot nari hawa Saitong di pasari-sari Naik badi rohaku Naik lampung inggil naik Pinggul parto dioki Lau mambain lomonai Tahda ko maha porsotai songne tidak pendongata sa porsa sa dok portibion rak mahita madok au porsea ide baja Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan nau palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak di bata Jehovah nasa sadai iman itu bohon si Maria nau gabea siat toni perbadia andorang so habubuan ido tuhatta na tumau na birnit di bunguan ni silatus na may tarpajal do ibana dihaw pinarsilang na tua tu menuruturu dong ditanam na mulak mangulu dari patuluhon na manaik surgo lahundul samu ni debata Jehovah amanai paragogo naso hatudusani disima imana pamulak sugot tutanoon manguhumi halak na mangulu do na mate au porsea diton di porbadia jaladong sada huria na badia huria atau panihala Kristen akka na badia doh desa ni dosa do dihatai na mandok mulak mangulu sogot daging halak nong mate do dianguluan na sora sudah amin tabigi makor sian inahana.
Tabigema titik na masa di minggu ta sadarion. Tabigema titing ni huriata di bagasan mingguan. Sada guarni minggu. Guarni minggu ta sadarion ima minggu tolu dung trinitatis hasi tolu sadaon do topik mangihuton Yesus dalam amorsan silang Matius 10 ayat 32 1 ayat 20. 2. Parmingguan variatif HKBP Mampang Perapatan. Sadarion Minggu 25 Juni 2020 pukul 10 WIB maringanan di Gereja HKBP Mampang Perapatan di Patu Pado Parmingguan variatif. Tolu rapot panitia pesta Gotilon Dohot Hut 40. Sadarion Minggu 25 Juni 2020 tolu dung sidung parmingguan pukul sia 30 WIB Bahasa Batak maringanan di Gedung Serbaguna di Patu Paundo rapot panitia pesta Gotilon Dohot Hut 40 tahun HKBP Mampang Perapatan pinabotohon tusude panitia asaria mandohotisa. 4. Pertanyaan WIB di hari Selasa 27 Juni 2020 tolu masuk pukul siap 10 sia 30 WIB Patu Paut tado pertanyaan WIB di WIB tolu di keluarga Sintua J. Simamora Boru Siombing maringanan di Gedung Serbaguna. Rap Mahita mandohoti pertanyaan secara khusus ruasni WIB tolu. 5. Patanakon hatani debata manang PAD. Di hari Rabu 28 Juni 2020 tolu pukul 10 WIB PHD Lansia. Di hari Sabtu 1 Juli 2020 tolu pukul 10 WIB PHD Remaja. Kegiatan PHD maringanan di Gedung Serbaguna. Ono makatidakon haporseaon pinabotohon turuas ni HKBP Mampang Perapatan mamuka sadarion Minggu 25 Juni 2020 tolu nunga dibuka pendaftaran parguru Malua tahun ajaran 2020 tolu 2024. Turuas nana yang mendaftar gabe peserta asa mengisi formulir dengan membawa fotokopi surat targidi, akte lahir, jala di Pasahat Matu Sintu Nabe. 7. Kunjungan gerejawi Ina Debora. Di hari Minggu 2 Juli 2020 tolu Ina Debora HKBP Mampang Perapatan naik Patu Pahon kunjungan gereja itu HKBP Boyolali Resort Solo Jawa Tengah Distrik Sapuluwalu Jabar Tengdi Nani Uluhoni Pendeta Suryani Ida Sihite STH tatangnya koma asa di bagasan Hai Pason Bohat Dohot Mulak. Walu penyuluhan penyakit kanker. Di hari Minggu 2 Juli 2022 tolu dung sidung permingguan siang maringanan di Gedung Gereja KBP Mampang Perapatan naing di Patupa do penyuluhan kesehatan tentang penyakit kanker, kanker prostat, kanker payudara, kanker serviks oleh Yayasan Masyarakat Sehat Sejahtera YMSS secara gratis alani talian B Marohata. Sia Marbagas Titing Paduahon Nang Manjalu Pasu-Pasu Parbagason Ma Hulman Frans Jesse Pakpahan Anak ni Amata Maju Pakpahan Tubu ni Lamris Boru Hutapea Ruas ni Huri HKBP Bari Bani Ngai Nauli Resort Muara Dohot Francisca Fitri Magdalena Marbun Boruni Amata Maraden Ferry Marbun Tubu ni Inang Tiurma Farida Boru Nainggolan
Ruas Surya HKBP Mampang Perapatan, Sektor 2. Pamasu-masuan di hari Sabtu, sada Juli 2020 tolu, pukul 8.30 WIB di HKBP Baribaniaik Nauli Resort Muara Distrik 10 Onom Humbang Habisaran Tuhata mamasu-masu ulauni. Sapuluh, ruas Namar Sahid Tabuan ma di Bagasan Tangyata aka ruas Namar Sahid Taida ma di haratas acara hatani debata pasahat madalan mutu jahoba jala haposi ibana asa ibana paturehon Salmen 37 ayat 5. 10 sada namar ulang tahun parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas nihuriata namar ulang tahun di Bagasan Saminggon di dok hatani debata di tanganna siamun do gajang di umur jala di hambirangna do hamuraon do hamuliaon poda tolu ayat 10 onom 10.2 parhepengon terlampir akapelean hamuliateon do na asing naso jinaha di titingon Taida ma di harotas acara nadong di Tabe songonima titing di huriata di Bagasan da Saminggon tuhat tama mamasu-masu. Tabigay padun suara Ina Deborah.
Mari demetasan nomor 2 tulualu, umlayak sada, pamupulian sada A, sada B. Dameni debatana sumurung sian salut naroha, imana mangramoti hati-hati dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Tabuk kama bibelta turpuk jamita di minggune baru di bagasan tikion, imana tersurat di Matius 10 ayat 32 sahatro di ayat 30 sia. Hujahahun ma di tonga-tongata. Ai ganup nama katidak konahu di jolo ni colma, ido hati dakonoku di jolo ni damang na di banua gicang. Alai ganup nama swadahon ahu di jolo ni colma, laos swadahonokku doi di jolo ni damang na di banua gicangi. Unang ma diripu rohamuna nama buat dame ahu ubahen naro tutanoon, dada naro ahu mabuat dame tungpodang do. Ai narodu ahu pabadahon anak tu amana boru tu inana parumain tu simatuana boru jalatung dongan na sajabu gabe musu ni colmai
na humolong roha di amana manang di inana asadiahu dang tamai sisiaku jala na humolong roha di anak na do di boruna asadiahu dang tamai sisiaku jala na somamorsan silang na tuibanai lau manghutto nahu dang na tamai sisiaku ai na marhamolhon ngolunido na magosogot alai na sumiyahon ngoluna alaniyahu ido jupangan ngolu sogot ima sahatna dita salhutna lasrohat tanaking molobui rapcongcong marede punguan inahanna iwanda sida ede di patu begihon ede di pardalanan ni ngoluku mamulus ari-ariki Roma muse punguan ina Debora molo tungpe amang dot inang agak gumajang naking edi nasida sampai tolu ala hari Minggu borhat nasida laho kunjungan gerejawi tu Boyolali jadi los dihon nasida atar dinggat dunianya kan jumulo do benon patu begi honon edi na terbaik tujawu niba bagas niba jadi bagas ni punguan Debora Huryodo dungipe buanon nama ede nauli muse tu Boyolali jadi molo tung songon na liling penaking alai dang mapag mangorui las nirohata majak konidi ai tarida ma jago-jago do mari diate nasida dang pungon inhanna penaking jadi hari Minggu semoga merkur ama unang atong merkur sehali dua gacang di bagasan hari minggu depan dang arong na merkur di Hurion halak batak sejonok dituakan merdeka jadi minggu depan mungkin amado tapi mama nasida molo sei maranata molo sei gabungan alai nian huria nian asalam semangat huria marbunga iko serong manya tiap hari minggu adong tiap hari minggu amang dot inang ede nakingpe lam makehe hita wahadu hita madalani ari-ari na pinasaha ni debatatu hita secara khusus di topik ni jamita di hari Minggon ima mangihutto Jesus dohot mamorsan silang mangihutto Jesus dohot mamorsan silang omma topik jamita di pasahat Tuhan Yesus toon tuak kasisianna di nang di jouna jadi ada orang so turpukon di papatar do pacauan di Tuhan Yesus tuak kasisianna nasapel duai di buhali nasida lau borhat marbari tanauli patu pahon akahalongangan alai dipersiap Yesus tonang mental nasida ditiki mangulahon persuruan ni Yesusi adong dua depan nasida kendala manang hamolon manang pergumulan nabui mabes sumurut semangat nasida bahkan boydu nasida gabe maswadahon Tuhan Yesus jadi boydu nasida maswadahon Tuhan Yesus di perdalanan ninggolunei ala na diadopina jolmado dan orang-orang ini memiliki pendirian yang berbeda, cara pandang yang berbeda, cara majalo tu Tuhan Yesus nama rasing ala halak Yahudi na diadopini akasisianon nama mering Yesus si imasongan Mesias raja nabi mangurupi nama buan nasida sian huaso ni gong Romawi itu diberang nasida HP di perdalanan non ternyata Tuhan Yesus dipersilak kodo jadi boydo ditulak nasida boydo manguri semangati jala boydo nasida pegabelipe hidup benar dipersiapkan Tuhan Yesus aka sisianna di ayat pitu di doksonon alai borhat mahamu maritahon hataon nunga songgop harajau banua gijangi imanai si papataron nasida jadi didok mangihutton Yesus do mamorsan silang malo didok mangihutton berarti adong dijulu malo didok tu sisianna ihutton mau ninda tu sisianna nang tu hitape berarti adong dijuluta nong perjulu mangadopi nanang adupatta mangihutto Yesus ma dijuluta hita ma dipudina ala hita dina mangihutto Yesus maka sudi nadi sakapini Tuhani sudi nani dalanan ni Tuhani ulahonot tama alani natahitoni dang parjolo hita mangadopi siadopan sian natahitoni dakya parjolo pengikut
Dakya perjolo pengikut menghadapi pergumulan daripada yang diikuti. Hidup benda molo didok mengikut Yesus, Yesus do dijolota. Hita madipudi. Hita mengikut teladan manang tiruan nang dipatupan di Tuhan Yesus. Di bagasan pakobasionna. Asamang dot dinang marhiti hata ni debata di bagasan tikion diarahon mahita atong songon dia mabehenot ta mangito Jesus do mamorsang silang di ngolutta na parjolo marhiti hata ni debata di bagasan tikion bohado hita mangito Jesus ima marhite makatidako Jesus di jolo ni jolma di ayat 32 di doksono ay ganup na makatidakonahu di jolo ni jolma ido hati dakonokku di jolo ni damang na di banua kicangi na parjolo ima makatidako Jesus di jolo ni jolma amang dot inang molo ya hita mabigi berita manang cerita di balik lagu sayut tonokku Jesus ima na di bukit di nomor 600 siap lalui. Itu adalah kisah nyata dan pendirian yang teguh dari seorang yang bernama Nexong di India. Jadi nasida sekeluarga masuk magawe Kristen HP dihasogohon nasahutama doh kepala desa. Di sada partikian di Papugo manasida jala dina di Papungune nasida disukuma komitmen nasida tinggal honon na do Kristusi manang mate nasida tinggal honon na do Kristus manang mate nasida artinya tetap percaya dan tidak percaya ada konsekuensinya. Jadi di Papungu nasida di doko kepala desema tu sinek songon iro ibanama jika kamu dan keluargamu tidak meninggalkan iman maka kalian semua akan mati. Jadi idok sinek songoma ia lusibanam. I have decided to follow Jesus, no turning back. Ninebanama. Dungi holad dia lusi ibana songoni pitor di pamate ma dua anakna agwa kosama. Alani roy bana mandok sinek songoma mandok dang pulau wah ninebana. Dungi Roma museka pale dese idok ma. Sahalinai husuk tuho, jika kamu menolak untuk meninggalkan imanmu, istrimu akan kami bunuh, Nina. Dungi halus dibana, donan go with me, I still will follow Jesus, no turning back di debana. Pitor agwako sama muse, inatai, alai, disima amang dot inang, di alus dibana, di do ibana. Meskipun aku dalam kesendirian, aku masih akan mengikut Yesus. Dan keputusanku ini tidak akan berubah. Mate maibana. Dinamate na sekeluargai adong do imbasna tuna sahutai adong. Imbasna tuna sahutai ima gabimu badu nasida jala persea. Amang dot inang molohita di bagasan tikyon radang apala mangadu pisongon keluarga ni sinek songi. Dang apala diperhadap po kita dot agwan hosa. Alai diarahod do hita puhado hita makatidako Jesus di coloni colma di bagasan tikyon dada alana diperhadap po kita molo sotai huto Jesus gabe di pamate hita dang nasong libe di somman wae diarahod kita mangihuton makatidako Jesus di coloni colma marhite pabahenat tama gudang di bagasan parnguluanon na mungkin dango lebih makatidako Jesus manang tadok majo si patamulup si patalonong boido dang di hati dako be Jesus marhite namasa di ngoluna saganu pare moladong dorues ni huria amang dot inang hola 2 hari satau demar minggu HP 52 minggu are minggu molo adong do di tongat-tongat tadi bagasan tikion burju manoton YouTube, burju mar TikTok, enway kada kalau na poso be TikTok kan, nama tua ina ama pe amar TikTok, burju mar TikTok, burju mabuka HP, jala burju ibana mabel like komen, alai lupa ibana majaha bibel,
hati-hati. Ipe naung maul namai maka tidak ko Jesus. Moladong do di tongat-tongat tadi bagasan tikion. Adong dongan na marsala. Adong dongan na mardosa. Jala tung lipes itu tu. Alai di pasip ibana. Tidak ibana. Selama tidak merugikan saya. Di pasobu ibana songoni. Moladong dope di bagasan tikion amang dot inang ulomuan ibana say mangolu di bagasan hagedukonna dang marnamuba. Moladong dope di bagasan tikion sayolo manakko boy dona amang dot inang hobar tupati ni debatan na manakkon dak kalau membuat gugasan di donganna alai boy dona termasuk dona moladong per tiga nasida pajonok-jonok dungi Roma misalnya si A do si B moloro si A asal membuat pelanggan nagumudang ibana dungi Roma ibana di patuto rumah argani barangna dungi setu ibana ma ro akapanuhor alai dongan nasi beyon tutuk ma per tiga-tiganna manak kodoi moladong dona nang dikarejukan terpe na parwarwahod dengan asa naik jabatan na panak kodoi wahama maka tidak ko Jesus molo ibana Felipe di bagasan parngeluan na adong dope di bagasan tikion na aneh ala mabir di perkarijuan na ala gumudang tumorapan akka di luar ni ugamona KTP na dibayan hak Islam alai pengakuan na Kristen ipe bohama maka tidak ko Jesus mangyuto Jesus di bagasan galuna komitmen na untuk bertuha pe dangboy di bagasan parngoluaton amang do ina godang do nasubuy maka tidak ko Jesus di bagasan perdalanan di galuna udok naking dang pola naikon aguan hosa dang na pola ikot adupat ta song sinek song naking ale di parngoluan si ganupari molo sai totong do pehita mangolu dang mernamu be ibana tong do dang buhita maka tidakon buasa jol madang boy maka tidak ko Jesus di ngoluna tabering ma songon si Petrus di Matius 26 ayat 71 saat dia 72 ditiki di suadahon ibana Tuhan Yesus ditiki namarpungu nasida manang payut ihut perdalanon di si taonon di Tuhan Yesus dungi Roma sada ina madok nyoddo dongan di Tuhan Yesus dohokan nina pitoro ibana dakku tade sampai 3 hari buasa dangol ibana maka tidak kon nasisian di Tuhan Yesus ibana alamabia alamaila buasa hita dangol hita maka tidak kon Tuhan Yesus manang dang komitmen hita di haporsyota alamaila alamabiar jadi molo mabiar hita dang bo hita maka tidak kon Tuhan Yesus HPA di dok hata ni debata di 2 Timotius sada ayat pitui dada todi hata hutod di leon ale todi hagogon dohot pangaraja diri dang dilihot debata todi hata huton buasa mabiar si Petrus maka tidak ko Jesus alana di perhadapan tu ibana ima dot halak Yahudi nama mereng Jesusi maswadahot berbohong ala di nadia persianasida Yesusi imam Mesias yang melakukan berbagai perkara termasuk halongangan nuai ternyata dang bui membebas sondasida sian gonggoman ni Romawi hidup membendasida mabiar banyak hal yang tidak kita duga di dunia ini dan terkadang amang dan inang kita takut untuk menjalaninya alani biarta ujung namoleng mahita dan setia behita melempem maha persyata song kerupu angin yado hita mengalang kerupuk masuk angin jadi onggo tanah biar dui hitung main tahu torota hitung bulat jadi baru keluar siap Palestina ibana rapuh manis tabu alih holan pinasupun dong dang dialang apala 3 menit manang 3 menit
pitor melempem mebana ngajugal-jugal bi allangonnya dang tabube. Jadi buido haprosyoto songoni alania ala dipasobu kosong hidup ben naking lo makatidak ko Jesus mol ujojo do hita manoto drakor aki nanamikan manoto drakor manang sinetron hape lupa hita majahatan di debata dang bu hita makatidak ko Jesus di dia ke hal-hal na sederhana ipe boy do hita makatidak ko Jesus sopola hagwa kosa amang dot dinang marhiti hata ni debata di bagasan tikyon na paduahon bohado hita manghuto Jesus di bagasan ngeluta ima marhite fokus to Kristus. Jadi di ayat 34 35 36 di doksono unang madiri puro hamuna na mo buat dame au ubahen naroto tanoon dada naroahu ma buat dame tumpodang do ay narodo aku pabadahon anak tua mana boru tu inana parumain tu sima tuana boru jalatung dengan nasa jabu gabe musuh ni jolma. Jadi di son tabereng mak Jesusi didok mau bepudang dok mau bepudang molo fungsini podang kan memisahkan manirang alai didok mau bepudang alai justru bodo ibana padumuhon songon piso operasi songon piso mak molo ditangani dokter piso operasi buido padumuhon pamalupon mabuan proses tu kesembuhan untuk menyembuhkan ale molo ditangani pamunu pisoi pamateho do. Jadi didok Jesusi molo didok dang napat boydo Jesusi manirang akka na marhamaranggi boydo Jesusi manirang akka na marsimatua marparumain na tua-tua maradopon dana ape molo diperhadapkan Yesus membuat damai do lapatan ni amang dot inang dang neng pamusuh-musuh Tuhan Yesus alai marhiti hata ni debata ditongan di sede keluarga adong dui nama jalo alai las adong dui na sama jalo udok maju contoh khusus amang dot inang di baritani halak batak na ujui molo adong di bagas molo manguli anakna HP 2 tahun dang mar na adong dana dokonon ni ina taima tu anak nai tole ma tinggal homei buat ma sada boru muse asadong anakmu menina otomatis rodo hatani debata manirangon mabaino dang tama jadi jamot tita mularong akka parumete ti burju-burju itu tu parumeta ti inangkan adong dobe parumeku aleng adong di bagas sarwaku ko burjuda tu parumeku apalagi molong di pabor anak na manguli itu kan tohodo anak nai ale unang gabe mendominasi na tua maradopon anak kon na beruna hasisi gadui aido ido hatani debatana king molo gabe dang diulahon na toras do hana torason na molo dang diulahon anak do ha anakon na molo dang diulahon parumay do ha parumayonon na do anak na ha anahon na di tonga-tonga ni keluargana na ikut bertanggung jawab tu debata dang tamai di debata. Jadi nabui Jesusi hata ni debata manirang namar keluarga dang ala na lomoroh ni debata na panirang nirangon dang lomoroh ni Jesus na panirang nirangon alai bunya denggas sudi keluarga gabi pasu-pasu keluarga molorap nasida sada di bagasan hata ni debata molorap sada keluargon mangulah lomo ni rohani debata molorap sada keluargon mabiar jalo duk tu debata ale molo sada dorang mabiar tu debata be dang tamabe di debata hidup benna didok hata ni debata di bagasan tikyon fokus matu Kristus molo fokus tu Kristus berarti Kristus nagabi uluan di tongani keluarga Kristus na manguluh kita di tonga-tonga ni ulota Kristus na paling tahu tamahon dibadikon akan narikok dihita daido na diuluhan di Tuhan Yesus maswadahud dirina mengosongkan diri datang dari tempatnya yang tinggi menuju manusia maswadahun hadibataun na
rotu tonga-tonga ni portibion. Jala hita pe maswadahon kehendak ta. Adong do kehendak ta. Alai adong do kehendak do rencana di debata. Adong do lomo ni rohatta. Alai adong do lomo ni rohani debata. Nasipata bertentangan do lomo ni rohatta. Alani ikko parjolo majak konota lomo ni rohani debata. Asabui dame jalamena kita. Hidup mabe kita fokus tu debata. Amang dot dinang marhitihatan di debata di bagasan tikyon halak naing tamaga besisian ni debata sisian ni Yesus namang yuto Yesus ihutonon nama Yesus di sude kondisi ni ngaluna laos na patuluhon bohado hita mangyuto Tuhan Yesus jala mamorsan silang na patuluhon ma manghuton Yesus marhite ayat 30 lalu di dok songonon. Jala nama morsan silang na tu ibana lau mangyut nau dang tamai siaku ay na marhamol hon ngolunido na magosogot ala na sumiaho ngoluna ni ala niahu ido jupang ngolu sogot marhite nama morsan silang. Jadi amang dot inang nuangkan ngatorob colma mamake silang. Adong do ating-ating pesilang, horum pesilang, golang pesilang, jari pesilang, semoga unang dohot dipat silang. Dedo kalung kan seolo do akan memiliki nilai artistik, mencintai seni dohot tupak nape di baik golang-golang. Seunang ma dohot gabi silang di par golang-golang ate. Jadi alai namurajol manuang marutungut dohot merdadi. Di jabu silang, di gereja silang, di pat silang, di horung silang, di sibong kerabu silang teng tadamu sibong ate sibong inna biar kerabu ngamar silang sude alai namura merdadi murah buruk murah haci rohana murah marsahid nuaing murah jol mamaila madele tu debata didok mamorsan silang ima didok memikul artinya berat doi mola sapala dipakai hata mamorsan manang memikul itu berat maka yang kita hadapi amang dan inang bisa berat dalam kehidupan ini tetapi di dalam pergumulan dalam suka dan duka itu di dalam kepedihan itu di dalam apapun yang harus kita pikul tetaplah setia kepada Tuhan. Jadi manang nahacit, manang malea pehita, manang borat pe, manang homur si malalongta. Taboto do homur hera na somarni pe alani ilu. Jadi amu amang dot inang unang holan na mura, unang say holan na terilu. Ala bodo maben homur si malolong, hacit gabe mura marsahit. Adong dok pengalaman waktu melayani kami di tujuan adong do sahala ina tilahaun matua. Jadi mati anak dung matua ibana. Kareju ibana di perkebunan di padang sedimpuan. Jadi holan natangis main tahun ganpar holan natangis. Ujungna gabi homur si malolong nalas ido mabuan buta ma dang bebeba mereng. Holan natangis. Jadi dua ma na dia ibana penyakit mata hatiai dang adong BPJS jadi dang pola dibuan ibana tu rumah sakit adong mamuse naik adong mamuse sahitna nama seworat asam lambung jadi sehingok doi alai kon hubasam ibana ganung tiki jadi setiap Senin lama mengunjungi inaton seolah natangis me ibana ido ibana ma mulai komate piau ngalas berohaku alai iku komenang padita makuburau nina hati jadi ternyata kepedihan hati yang menghasilkan air mata itu membuat dia kacau. Jadi asam lambungong nasi pata mabben ibana madeli alau lodo sampai di horu sarwa. Holan na maaf amang do ina muntah ma terus dang nyaman. Jalabakan lam gali nangirina kan iko sepiak di podo maddo.
Hape dua malaki dijauhi amatenga matua. Sipata amatema manugu-nugu sipata olo meninda holo malo peda digoreng mekanasin ima dia lakalkina dua. Nah udok amang inang hita salhutna berbeda do pengalamata. Berbeda do nata tuhuk. Alai unang si taunoni mabahet kita homur si malolongta. Gabi dua ta adopi masalah psikis dan fisik. Di palos debatado hita mamorsan aka si taunota. Alai las di paluas to hagogonna madongan hita dia galeon. Mamorsan silang martudu-tudu dui muse tupa jawota. Laho makatidakon hati goran do Jesus si palua nang majau hita laho mangangulahon lo manirohana burju hita marsigatung tu ibana asa dapotak kita tupal hanguluan atau ngamang dot inang na parpudima buasama tahiton Jesus di ngoluta ala holan ibana do naolo palua ho kita jala hola di ibana do hanguluan na manotong jala hola di ibana do adong pos ni roha dohot pakirimon nang haholongan na somar na suda di ngoluta alani arahonok kumahita na berpudi mangedehon ede nomor 610 ayat sada. Buita buka mang bukit deta nomor 610 ayat sada. Homa ale Tuhan Yesus suhito kami arian dohot borngin ditiki las ari manang robe alogo ro parsahiton ditiki hipas sami ditiki homur manang sehat si malolong nami ditiki susah ditiki marsak kami homo hito kami molo sipata gali pamatang dohot dinami alai mangido mangelek mahami todim to di perbadia ma selukot tuhami asa dihagalioni totong margogo hami alni hagogo nasia surgo pasu-pasu masudi ruas ni huriam disadok parngoluan siganu pari godang Tuhan na bergumul alani keluarga manang rumah tangga alani anakon parumain alani parkaricuan alani rokap ala sihol ni roha dia kadak danak ala ni akka persikolan na tumibu termubi dia kaya nakonmu nalaho ujian muse asabui dapat perkuliahan na bartu kemampuan nasida homa totong maculuani Tuhan tutangamu pasahat kami sudi buat kami akan marulang tahun salion kacang niur di nasida dohot las ni roha makalason basa-basam najinalon nasida dia ka namar sahid ruas di huriam peak noaing do di akan pemulihan asimar rahmat Tuhan di bata papir to di nasida di na mangadupi hagalionon huwa kami masuk di program ni huriam ima dia ka PHD dohot partangyangan sai tulus ma mardala dohot denggan na nihubasan dia ka parhubas di manang pelayan manang pardita di huriamon doa kasih tua gua kami
nang rapot di panitia gultilon setulus mamardalan di bagasan lastiroha mangarang-rang akan narikot asa tuntulus na huparto na sinakapan ni panitia di taonon. Huwa kami nang di bagasan tangyang nami ima kunjungan gerejawi nanaing berlangsung di tanggal 30 saat tu tanggal 2 punguan ina Dabora. Saya pasu-pasu ma perdalanan na sida di naborhat doh mula di bagasan hai pason bui totong marbarita nauli na sida di huria na Mehmet. Tuhan huwa kami ma di sakap ni yanakkonmu nalah macalo pasu-pasu perbagason di tanggal 2 hupagompok kami masudi keluarga nalah borhat saya tulus mapestai jala pamasu-masoni lam hot holong ni rohana sida di bagasan asidot holong ni roham. Huwa kami ma sudi aka dadana saya beri magudang ma di bagasan asidot holong ni roham marture sudi Tuhan rap sudi hai makobasi di tongani huriam do di tongani bagas ganuk bersada-sada tomolate ma Tuhan pagompok kami ulnami tuho saya simor hamdihami pargugui mahami totong mamorsan silang maswadahu diri nami asa totong maka tidak koko dingolusi ganupari saya sama dosa nami Tuhan asa tuntamaham gabian akonmu mangasalun Kristus Yesus martanya kami tuho amin. Talas sumata ni dibata maritina mari di tahut pasat pilihan. Tatanya koma peliata ale debata amanami na di Banua Gijang hodo harorwan ni salut selehol lehon na dinggan dot na saulibasa na mauliutus upasahat kami masian na nilihom mi tuhami pelian nami tuho sa jalo may gabi uap na khusus di jolom
Pasu-pasu may jalaramoti asahu parhasia kami pilianon, pati buluhan harajon muri tonga-tonga ni huriam dot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam mutadahami gudang ni sileolihami Tuhami, asalam girgir hami madok moliate Tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, saya pinarbadia magwarmu, saya Roma harajon, saya saut malomo ni roham di Banua, tongon songon na di Banua Gijang. Nehon matuhami sadarion hangoluan siapari, saya sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa Tuhami. Unak kami togio tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, disodakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala dipasorhon madamena tutodim. Selamat hari Minggu.